Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat, kembali lagi di channel s.w.t Official. Pada video kali ini saya akan menulis nama Ahmad, Muhammad, Sidik, dan Abdul Qadir menjadi ukiran kaligrafi berbentuk burung hud-hud. Sebelum kita masuk videonya, seperti biasa, jangan lupa dukung channel ini dengan klik subscribe, komen, like, and share agar channel ini terus berkembang. Ingat ya, aktifkan tombol loncengnya agar bisa terus mengikuti video-video terbaru dari channel s.w.t Official. Semoga bermanfaat. Selamat menyaksikan. Bye-bye.